Rapaza, su opinião, sir. Ja, dann springen wir mal in die Richtung, ha? Ansonsten. Pass auf. Aqui. So, das hat er aktiviert. Wie schaut das aus? Technik. Toll, schau da zu. Die Glanzleistung. So, es geht aber noch in die andere Richtung. Geht der da hinten rundum? Ne, Mann. Klettern. Wo nicht? Ja gut, Hündlerpech. Pass auf, da wollen wir. Oh, ich wollt ja, wo wollt ich hin? Das war zu, gell? Ne, Mann. Was sagst du? Komm mit um, ja? Auf die Entfernung? Geht schon. Ein Profi kann das. Das Gute ist, dass der Mikey relativ weit springen kann. Alter, doch gleich mal speichern. So, wie schaut's aus? Oh, knappe Sach. Alter, da oben drin, ha? War ich doch schon. So, was spricht denn da drin? Da ist gar nichts. Scheiße, warte mal. Ich bin doch von hinten gekommen, oder? Kann ich sein? Scheiße. Ja, ich sag mal, da muss ich zu einem späteren Zeitpunkt zurück. Wenn ich durch die Lava laufen kann. Scheiße. Jetzt komm ich wahrscheinlich nimmer um, oder? Auf die Entfernung. Schafft er das? Nicht, gell? Freunde, wir teleportieren. Und zwar müssen wir zum Asyl. Komm schon, Angsthase. Das war auf jeden Fall schon mal die erste neue Level, gell? Freunde. Durch da. Wo ist der Gondel? Scheiße, Mann. Verkehrte Richtung. Da bin ich allerdings gleich tot, gell, mit dem Blödsinn. Die Typen schießen nicht gern. Oh Gott, was da los ist. Das Dumme ist, die spawnen immer noch, gell? Scheiße. Alter, das heißt, ich muss mich da mal durchrappen. Heftig. Geht aber los, du. Nicht ohne mitspielen. Sehr fix. Super. Ich hab's. Ja, der Depp schießt dauernd. Das ist Hirn. Der brennt er. Oder davor. Ich hab's. Weiter auf links herum. So, da haben wir auch noch einen Volksaufstand. Na Mann, hat die zum Schießen aufgelegt, oder wie? So, die Gegner machen mir zu schaffen, gell? Oh Gott, schau, was da los ist. Ein ganzes Kommando. Mit den Holztypen. Die waren ja damals schon lästig. Aber jetzt sind sie noch schlimmer. Pass auf. So, jetzt bin ich da gefahren auf die 2. Was ist denn auf die 3? Aha, nicht das. So war das damals. So, da sind die Deppen ballern da. Ich hab's. Bruder, kimm gleich. Ich hab's. Un hau dir die Hucken vul. So, pass uff. Jetzt san ma normalerweis bei der Kathedrale des Schmerzes, oder? Kann des sei? Hier lang, Mikey! Aber da kann ma noch nix ausrichten. Hey, so gemütlich. Un da herum, da gibt's, wenn ich mich recht erinnert, ein Kino. So, gell? Zur Sondervorstellung. Wie schaut's denn aus? Wie is alles? Des Kino hat's damals in der N64-Version net geben. Da haben sie es ausgeschnitten. So, pass uff. Da kann ich hochgehen. Nach unten ins Grauen. Die eine oder andere Seele könnt ich noch brauchen. Der Lümmel mit dem Haken. Ja, verdammt. Ich hab drüber gebraten. Ja gut. Komm, ich geh um. Die dumme Sau. Bei ihr nix. So, da brauch ich wieder mal die Tätowierung, gell? Damit ich durch die Lava laufen kann. Aber da komm ich. Wenn ich Glück hab. Herr Mikey, springe! Ah, die Macht der dunklen Seelen. Ich gebe mich ihr hin. Pass uff, des war jetzt Level 3, jawohl. Du, wart einmal. Da bin ich oben, was is denn da hinten drin? Gibt noch Goodies, die wieder. Deppen gibt's. Ja. Eine reiche Spende. So, jetzt san ma eigentlich fertig, oder? Fürs Erste. Drum gibt's ja die Kathedrale des Schmerzes, aber da komm ich noch nicht weiter. Ja, wir brauchen dann nämlich später die Wundspreizer. Pass uff, wir flattern jetzt. Wo fliegen wir hin? Mit Level 3. Komm schon, Angsthase. Mehr Zombie da drin. Der ganz seltene Brüllzombie. Der schreit so. Bei der Voodoo-Energie. Hammer voll, gell? Da waren doch irgendwo zwei Tore, oder? Hey, da sin se. Und da drunten is die zweite. Oh. Kundschaft. Gibt denn da hinten? Ach so, da bin ich immer. Selbstverständlich. Okay, Leute, zwei Tore. Wo is denn da drin? Ich bin der Herrscher über das Reich der Toten. Da gibt, aha. Eine Voodoo-Waffe, kann das sein? Das wird mir sicher von Nutzen sein. La Lune. Ach so. Das is doch, wart einmal. So bleiben. Der Dolch. Folterdolch. Seht ihr, das ist der Dolch, der Überbringer der Nacht. Und der besteht aus drei Teilen. Einen Teil haben wir schon. Ich bin der Herrscher über das Reich der Toten. So, pass auf, wo geht durch? Jetzt mir doch bitte erst in den Tempel kommen, oder? Kann das sein? Der erste Feuertempel. Aber hallo. Die Deppen von droben. Ja gut, gibt Begegnung. Haufen davon. Da haben wir Level 7. Wird nochmal den Pfad der Schatten und da drüben Level 4. Okay. Eine Rumspeiberei. Wie gesagt, da haben wir Level 4. Gehen wir später hin. Das heißt, ich schwing mich mal da mal auf die heiligen Pfade der Schatten.